Whātalo whātu le po ia ma le malo le tātou o pia ri nei fiafi ia o raupo kalama masani le nei o le Jesus is the answer o Yesu o le tali ia i le nei fiafi ia e whātalo whātu le nei po kalama ia te oe le nei fiafi i le swafa manu malo o Yesu ke viso Whapena na whātalo whātu ai ma whawhilo ai atu ai le po kalama ia te oe i le neia fiafi. Ia, vi ia le tua, ia o le vi inga whafo i le tua, ia o na o le nei fo ia manoa tā ua. Ia ua whapenao na maua whapenao na tātou toe mafuta i lunga le tātou po kalama i le neia fiafi. Ia e taritonu le anganga, ia o lo o manuia oe, ia o lo o manuia fo i mātou i le nei wa yaso. Ia, o lea, ia, o le a mataina loa le tātou po kalama, o na taritonu ia. I sulima nei minute nen tua le titi mei le tātou po kalama i lunga le ea i le nea fiafi ono o tūlanga ho i tau wha le tono le tātou musing. E o le ala le nā na tau tua le titi le tātou po kalama. Ia e vi ia le tua, ia e vela ili a makala le tātou po kalama i le nea fiafi ia. E vea ia le nei taimi e mātou te whaatalo whātu ai i lo mātou ta mawha le nganga e le sunga lona au auna i a Wesley Satake e ale ngātai leo le mātou tina wha le nganga i a ma le nofo i alo i le nei fiafi i a whaatalo whātu le pōkalama i lau sunga le whawhengainga e maise le whaalitua i a ma le whanau manu ia tele lau whaalongolongo i le nei aso i lunga le tātou upa soa o le a polo ina foi. Ia po le upu fo le uman saunia e lona au aunga. Ia mō tātou le nei fiafi. Ia o le nei la temia o le a pina tu lo lava noa i le sunga. Ia tala lei, le fionga ia tala lei. Ia posona whawhiloa. Ia te oe ma. Ia ona na tātou tara no la tiki e la ia ona matarola i o le tātou whaasoa po le tātou whaamalosi nei fiafi. Ia, mangia le mungia i lau sunga. Tai. Tai fua mungia le lofa ma le anga lei o le tu o toi mwhai ona tātou toi whairoa i nei fiafi. Ia, e vi i ai le tua i le ola, ia o le malosi, rana tau singa, ia misi o rana whaasoa mana, o rana whaua i pa ia i o tātou tangata. Wai tari tonu le loto, ia, o le tua le mafuanga o me uma. O ia whau le pau ngai o mea le lei, ia, tari tonu a le nei whaatala noanga po le nei whau i por kalama. I lungo le nei penga te whailang i tātou te mafuta ai i le anga le lei ma le lofa o le tua le ngata o ana whaamanuiana ia o mea tāpena ina i tātou mo le manuia whaavavau i pe o na saunia i e sumo tātou ia whaataro whaatua i le nei fiafi i le suafa manu malo tātou li o Jesu Keriso ia ua o le alawa suafa e tātou te whenua i ei lumo le tua. I le sisi au wale tātou te o tua i lumo le tua. Wana o le suafa lawa o lo tātou li o Jesu Keriso. I o le suafa e tātou te whesota i ai, tātou te mafuta ai, ia ma tātou tala noa ai. I lona le lei, i lona wha maoli, ia e le suia. O tātou wa ia e whaima sui, suinga o le tau, suinga o le soifuanga ma le olanga. Ia e le suia le tua le e au auna i ei tātou, ia a tātou tala noa ai. Lona wha maoni ma lona anele, ia tari tonu ia o le alava suafa e tātou te mafuta ai ma whai mea whaatasi ai i lungo le nei a la leo. Ia tari tonu ia o le afu se mea o le a wha
amatalia ai le tatou mafutaga lelei e fiafia aga lelei mai le atua e tusa foʻi o le faatalanoaga ia ae tatou te leʻi oo le upu le atua ia e tatou te faasoa ai ma fetufaʻi ai ia ua lē o kakou iai le vaitaimi o lea ua faamata ona tapenaina ma tatou sauni e faamanatu le panau mai o iesu ia ua lē vagauma na panau iesu a o se faamanatu ia i tatou le aukelesiano ia o e talitonu ma faatuatua ia iesu ia na vu se mea la taunia e le uso foʻi a pau auā le tatou faatalanoaga amatu ia o se mea e tatau na tatou faia e vii ai le atua i le tatou auaunaga ia ma le tatou tautua i le finagalo le atua ia lau suma brasa Ia. Ile ia se paua le mea o lea foʻi. Faafetahi i le atua o lea foʻi ua toe maua lenei avanoa e toe tatou taʻua peloaʻi ai. E auā o le mea lea ia e uma foʻi a kapoka lama foko aku e kafekaui hoʻi la ia nisi skoga ia. Ia e faafakahi i le akua ia o le vaai aku a le sulu o le tino ia o loo maua pe e lausuga le ola ma le malosi ia. Ia ae a foʻi e kelo e i le mea malia lo ke fia kalagoa ia. I le a foʻi i le tulaga o mea le ua vaai ai luga i le tiʻitata talanoa ai foʻi ia. O le a foʻi se manatu o lo tatou aumai moa i lenei afiafia i se la foʻi latou finagalo a. E i le mea le ua vaai ai luga ua agao faasoa ai foʻi le asotofi e i le mea le ua vaai ai luga i le pepega failaga. Ua iai le figauga foʻiga le i le aso krisimasi. Le aso o Iesu Keriso le la tatou sauni atu ai le vai aso lea ia ua pisa ai faapea ua e sesē le aso e leʻi fanau mai Iesu Te ilo ia oe ma sau finagalo ae a foʻi. Teʻi fai atu muamua saʻu ia finagalo saʻu ia manatu ai le tulaga. Kusa le uiga o loo kala. Ia aʻu ai. Ia ua lē ua pisa le aualiʻi e faapea e le tatau tatou nei kerisiano na faamanatu le kerisimasi i le masiga lenei po le aso. Ua e lē o se aso fagau ai Iesu e sesē le aso. Ia moni ma le faamaoni ia aʻu ai. A sesē a le tagata o gai te mafaufau o gai ke celebrating ia e sesē foʻi. Amen. O le uiga o loo kala. Kuso o le aso fagau o le kagaka le kake saugi celebrate. E lē se aso fagau o se tagata hoʻiga le pei o oe maʻi. Amen. Tusa o le aso fanau o le aliʻi o Iesu Keriso. Amen. So ia aʻu ai. Pe sesē pe saʻo le aso a o le tagata lē tatou celebrating o loga aso fanau o le aliʻi faaola o Iesu Keriso. Amen. O le aliʻi o Iesu Keriso. Ia ua le mea moʻi. Faamalilia aku foʻiga i kagaka kerisiano a o mea o lē kake vaai ai luga o te pena failani. O kagaka gai e pisa i mea. Amen. O tagata ua taʻua o tagata kerisiano talitonu i le atua, alofa i le atua, avea avea le atua mo latou atua, avea Iesu ma aliʻi ma faaola. Tusa o tagata lē feigaʻi le mea lea, o tatou a tagata ae leai ma se kawai ako ua ifa o le au lē kagakagaka ia e kaʻu o lē le faia pea le fiafiaga o le olaga ua kako le vaai akuā ua lifo sese o laualiʻi gapea kaofi le mea lea e sa e le o le aso lenei a pei o tatou lea ua toe tatou o mai ona ua ova le poto ma le atamai pei pe ona ua ova le poto ma le atamai pei o le mea lenā ua fai o le maʻifoa le opuga ifoa lea fe mai sesē le aso lanā
Pe mai Yesu ia ai mai. Ala uia tariton. Sa o le tangata le tate celebrating. That's all that matter. Amen. Tu se silia tu lo tato o le si mea o fea koe whele winga loka. So se mea wha ke wisiano apo se mea ka ke whai e vi ia i le tua. E te tawana i eise se complain ai. E tawana i eise tangata e fo inga le wha akui ese ai. A o ka ngaka i e wha akui ese pe complain ai. Pe whai i manatu i mea. O tātou i o tangata o tā ua tangata wha o leina. Amen. Ai a whai mea wha alau le langi. A whai mea wha alau langi a pera la o whakaika inga le Halloween. Ei ma se ke wisiano walu wha pea complain po le amu o po le amu o whai e le aso. Wa a ka ule Halloween. O aso celebrate le mea ki a polo. Amen. Ei ma se si o ka kou wha pea o complain. A le ua o fo wa ka kou o fo i whai le aso le whai le aso hallelujah nai. Ina ia tau mawhai e tātou e wa ese mai o tātou whānau. Mai le mele a wene i o e celebrate le aso lea. Ei ma se ke wisiano ngā ruwha pea. O le anu o tau o i whai le hallelujah nai le aso i whai le Halloween. Aso ki apolo. Wa e tau, i mate ia mai le mele. Tau fina ngalo la tunga le. Susunga. Awa moli tau puwhatara mo ne fiafi. E mana ia. Langa o le langona na no wharongonongo le mele ulemo. Pe whai tau hoi ngai nga i masinga. O meiso o ke topa. Ia. O uia malau tari tonunga peo le meo e sa ngoi ni. O le una le aso. Makua hoi e le kalanga nga whai e iukaia. I le mea nga whai e su le sapaki. Kei minga ngoi e su. Io, fa maro lo mai. Io. O mea wha pengari nga whai e su le sapaki. Nga mai leo iuteia lango le aonga iuteia o le aso fiku. O le sapaki. Io. Nga mai leo Yesu. O le sapaki. O ia. O ia o le atari, o ia o le ali, o ia o le ali o sapaki no winga. O le pune na ia Yesu, e fai o le winga o le kala lewe me Yesu. O ia o le ali o sapaki no winga. O langa pune na fai mea, karuai. Ele inga ia whango ngaka. A ia mano rūga ngaka. Ia mapu ka ngaka le mea na ia. Ele whapena na ia aku ka o sapaki. O ngā kuwana na ke ima sapaki suka po ngā winga i suru fai le inga fai ia. O le mena leo kala ngoa le fiafi ngai le aso le ua puka whanongongo o whamai isi. O le wanga ko whiola mai o whamangaku. Amen. O le wanga ko whiola mai a. Wako whanongongo le whamanatu teimi lea le. Whai ungo le tau sanga i anga wha tali atu lea mo le tau sanga fau. O le winga na o whamakara. Na wako ke mawhau le aso kongu ngā whio mai isu. E mawhau le ango kongu o le aso. O le ango kongu o le aso le ngā whangau mai Yesu. Le ngau mai ei mā koe o mai a. E saili. E saili ai. E saili le o whangau mai. Nā ngore kupu a. Usana o le mele ke fia wakua. O mea ro whangau mai ia. Ia lau mā koe o mai. O le winga sao anga o ke risi masi ia te. O le mea ro whanga sau le ngā mai e le tuano ngā ro. E mai mule la rami. E le ngā riskatsi la sanso e mai ele alo whakle ai o aso uma. Aso uma o soi fuanga male o langa. Ia ka kou loa le mea rofa le tua ia ka kou. Le rofa tu no le malanga le mea sawa. O le o fi ngau le aso. Ai le o malama le winga kongua. Na whai mai le wha mai ele kanga kuspai. Wa winga mai longa hanu e kua kasi. Ina ia le whan o longa winga. E ngā lue ala le mea le alofa tuno. Ia le whano. O le alofa tu. O mea alofa ina sau. O mai ia le au. Le au mākou. Ia ngai ke mana malama i le se kala whako a kako kala ngoa i. O se kala la whaka kala ngoa i le. Nga kako whiola mea kako wharongo loko. O mākoi. Nga mai nga whaasingo ele. Le whetu. Nga whaeroa
na whaeloa e whetu, ngau mai la mako isu, ngau mai la kau mai aio, le tupo e rota, o le kupula, e se la le kupule, le na kau mai, e se le kupule anga, la fia maua e lau mako, mga kuna o le mele o le kakaki fia manga e whamakala le fia fini, o le kulanga kau kupu. Ngon meanga le o malama le kere waka. Langa ki kalia ro Yesu. O oe o le kali o le kupu. Ia. Langa wha maumia na kala kuspo ia. E ele me ka o le ngofo kupu i kausanga e afi. Ia e wha ai tango fwe whai kau kuse wha ringa mai. Ua whai ka kou makupu mo si tau langa. O kere o mga kua ele aso le whai mai kere waka e whi ngau. Ele o le aso. A le anga le aso. E mafu ainga ku wha. O le ala wai aka kou mea nofa o mga fo ai mai ele tu e kusa o le mai a mako. Langa o le winga ngau Yesu o le alofa. O le ala le winga o le mele. Nga le kasi se aso. Nga le aso krisimas. Le hai. Aso uma lo vola malu kako soi fuane ka keu. Ia kako la munga le mea alofa le nga mui le tua ile lano lang. Mo kako. Ai le o le aso. Ele o le aso le kau kamika i mai ele o le aso. A o ka kou le o la mo soi fua i aso. E ke ka kau ang ka kou le ka ua le mele. Ele o le aso la. A o le onga le aso. Ia wha mangaku ngai. E wanga ele ka la risu finge ngā wai. Mesole. E kirisi masi le aso umba. A o kango fika lo maufa. O le wingo le kala fingo le mea alofa. E ia ke ka kou le mea alofa le o Christmas. Longu wingo aso umba. Ai se ananga walking e. E no ia ke o le mea alofa le aso le. Renga naifa mai kana kuspai. E le isau o ie whaasala i le larolang. Ia whaola inga le larolangi. Le mea alofa langa. Le kauanga ia ka kou ia so umma. Langa o le poko le rio le larolangi. Vai vai na ngā whingau. Kau whi le rio le larolangi. E ave ese la ngono le Kristimasi ma la ngono. O aso ie whapene i tato whamanatu ina. Ia ka kou lor ka ua aso. E renga o le kasi aso. Amen. I le mea o aku ngaru ai nisi. Whapea mai. O le aso e le sa. Le ai kako mawhau le onga aso. Ma le nga mawhua i le aso. Ma aso kau ke ola. Ia kako lor ka ua o le Christmas. Ma le a wina mai e le tualo nalo i le lolo. Ia le whangu. Ia le whangu setas. Ia mau wai whawa. Ma kua la kako mawhau le aso e kasi. Ia la whawhenga ku mawhau le aso whanga wai. Ma so umale mai le ola e whawa. Ua whawa. O le o langa ako. Ia a le la kako fika. Whamangaku le aso whanga wai. E kau kele o malamlamba le winko. Ia o la whaasoa nga. Aua kau ke mangaku. Nga o le aso whanga wai le ai. Ia la ngonga le ka ua le mea alofa. Sa wai Yesu e whanga mai le larolangi. Ia. O sa unga le kariko ngunga. O le anga le aso. O ngā alofa tūno. Yeah. Amen. Good. We vai la we manga ia. Ia o se o mai ua na manatu ai fo i le fo i mta upu ia e pu le lava oi e mea taulia o le mea taulia. Va ai le tangata le whaatatau i ai le aso. A lofa i le tangata le whaatatau i le aso. Pe sao pe se le aso o le mea whaataua o le tangata o le whaatatau i le aso. Amen. Ia e vi ia le atua al nei la temi ia eri tu ina tu le ilona au na le tātou le matanga o le tātou pokalama. Ilana whaasoa le nefia. Ia e verne temi ia e te wha malo atua i le uso ia Tremaine, malo uso. Le ngata leo le uso ia Marvin. Le uso ia Daniel, Katina. Ia Shewo ia Pisami. Le tofine ia Claudine. Ia ma le uso ia Sutupe. Ia ma le tofine ia Christina.
Ia ma le uso ia toe o loo matamata mai lunga le tātou YouTube le nei afiafi whaamanui atu le atua ia te o tau le nei po whaftai le thank you for tuning in to our program. Ia whapenao na iai le anga le lei ma le alofa o le atua ia te oe I lau whaalongolongo I le nei afiafi. Ele I tuina atu I lona au auna whaatalofa atu foi I sia uso ia ula. Okay, thank you for tuning in. Ia o lātou umane o lei lunga le Facebook. Mana tua mole share le tātou pokalama I le nea fiafi. Tia tātou pokalama I lunga le Facebook. Le ngatai whea. Le ngatai leo o lunga le YouTube. Ia o le tātou pokalama. Ia o le live sao atua I lunga le YouTube ma le Facebook le temi anei. A whai re o I eisau Facebook anga o lau YouTube. Ia alu le ilunga le YouTube, la ilunga le pokalama ilunga le o le Tafaraimo family, ia o le ngoanga o le YouTube, o le ilunga ka ko pokalama, e alu lunga le YouTube, pa mole subscribe le ka ko YouTube, like, ia pai masau comment, ia ai whaapetai tele a lango mai whaapetai foi whaatasi mai le neipo I lunga o tātou po kalama. Ia ai le tele na wani o whamtalanga ia o le temine o la tu sao atu roa le I lona au auna. Ia a wafo I le upu whaamalosi le neia fiafi. Ia whamanuia tele le atua I lausunga le au auna. Ia le nganga pa ia uu ia te oe. Ia a wafo I lau whaasoa ia. Awa foi anganga o mo o mia le anganga pa I o le atua ma o mia na o mai tonu whaotanga ma ave le ola ia Yesu Keriso o le suafa Yesu ia tuina turoa I lau au auna manuia. Ia, marua fo ni fiafi. E o mwhai na maua mai nei whatalanoa. I rungo le tātou penga te whailangi ia. E lea ia se si suafa e tātou te talanoa. E o le suafa lavo Yesu whaataro whatuai. I le tātou whaatalanoanga ne fiafi e o maua mai. I rungo o penga te whailangi ia. O le tala maasangi. O upu nge o upu o loa na lausi la fia mai. Whaalongo soo ai tātou. Ia wa o le vaitau nei. O le vaitau o le Kirisimas. O le winga ai o le nei vaitau le tātou. Mana natu ye soifuanga o tātou ye. Ia o le vaitau o me alofa. O le vaitau le ofo futai ye le alofa. Ele nako le alofa tu no le tua. Ia a o tātou ia tātou iai le langona whapena. Ona o le alofa tu no le tua ia te tātou. Ia o le a utangu whai e watu sina. Maengo le fionga le ele o le tuspa ia a koa. O angi maengo le fionga le tua. O le atangu whai e tua i e mai se maenga e whaatala noa ai tātou whaatala noanga le nefi. Ia whai mwhaamurianga ia te oi. Ia ele ngata foi le. Ia tāpena ina ai tātou molea. Mole ola I le manuia e whaavavau. E whapena upolo o mai le mātai o le nai rua. Whai upu mongo, arela whai kau e whaangaka mai suma tasi. Ua whanau e sui petele ema I utai e ona po e rota le tupu. Pauta, wo o mai ei ma koi mai sa e Jerusalema. Ua whapea mai. Po o whea o iai le u whanau mai o le tupu o tangata I utaia. Ua o mātou wa aia lona whetū sa sae. Ua mātou mai ei e ifo atu I a te ia. Ua whaalongo ai e rota le tupu. Ona atu vale ai lea o ia. Atua foi mai Jerusalem uma. Ona ia whaapoto ai lea o le au whaitau lang sili. Uma ma le au tusi upo le nu. Ua fisili atu I a te ia ato. Po o whea e whanau ai le Keriso. Ona natou whai mai ai le I a te ia. O petele ema I utaia. Wa u whaapeo na tusia e le perfeta. O e foi petele ema I le nuu I uta. E te le tō pito o na whaatawa I ani o Iuta. Wa e tupu mai a te oe le whaipule. O le na te pule I lo nuu o Israel. Wa amile muane he rota ma koi o na matuasu e su e ai. Lea I a te I latou I ona pōna I lo ai whetū. O na ia awina atu ai lea o I latou petele ema. U whapea o atu ia o tō. Ina
o tuasa ili ai le tamaititi pe au tō loa i au tō whaai loa mai ia te o au foi o te aru atu e ifo atu ia te ia o lātou whaalongo atu i le tupu o na lātou o i le whaauta foi o le whetūna i loa i lātou sasai ua mua atu ia te i lātou ua ina tū mai lunga o le mea ua iai le tamaititi ua lātou loa le whetū o na matua tele ai leo lātou fia ua lātou whale atu le whale ua lātou loa ai le tamaititi ma maria non tina o na lātou whaapā ua i lea mai fo atu ia te ia ua talai fo i o lātou o loa o na lātou watu ai le ia te ia o mea lofa o le aulo ma le puli pano ma le pulu mulo ua whailoa ia te i lātou le miti au ane to e fo i atu ia i e rota o na lātou watu ai le ilo lātou nuu i le tasiala ia o le kala masani o le kala e kako ke whanongo so o ia kala ni ale maa ngai o ngi kala e whai ia kako e whai ma mea ia tātou kako ke maa ngaku ngaku ai le wingo mea i ko kongo le tala le nanga o ia mota le taimi le o ia le kupu kongo i ukaia iyo au wa kei le o mai au mākoi le au mea sa ili mai po whena e whanga ule tupo tangata i utai ia o le mea mo ia e rewa pia kau wha mka lāku ki ngā ka maru nā le maa ngai o le mea le kau la ka kubo i le fiatwini ke manga o i whai loa ia ke oi le ka u o le whiku lea whiku le nga whai loa i la uri i la poko i ai whai kau a kako whai kau i le tusia numero i lon tau pe lufu whawe pe sumalfi ma i le mamau i o le mea ngai loa ma kua tangata leo para amo kau whai pāna ko e whiku e kango e whiku le ngu o le tu ai mai le ku au nge whiku o le ngu o umanga whamanguia ai whai kau e lufu luon fu konu whal kusina numero nga sa wai le makau kia i o me anga makua whapupuna le kua makau ngaka leo para amo ai loa le mea le Mela ko mai kau. Nang or ke mi ko nga ni ko poi. Au ke manga ngai fai lo ke ka u or se ku. Ko mai ka le menga avele nang le ku ia para. O fai atu le o fa longo ia fionga le tu. Mai lo le poko sisi esi. O nai no fo le fa linga mai le ona le maro sumalawa. Ua pa u ma ua pupulo peo na mat. Mai pa pa sufi. O te lo ia ai le ona pole. O te vai atu ia te ia. Ai le lata mai. E alua e le fetu mai ai a kopo. E tu mai fo i to mai a Israel. Na te matua sa saina i tu e lua mo api. E wha ama tia fo i whananga uma se e. Mao le mea le feku. E le mwhai e sa singa feku ua le ngone e kua. E le mwhai wa whalongo nei. O le wingo na ukana pe o le mele ngau mai makoi. Ngau mai sa o ka ianga le fetu. Ioi. Ka ianga, wakei i tupo o e uta ingo uwha. Pof, le wale ngai e sue. Le kaini. Ma kona ngai le mele nga kupu. Ie nga kupu langa whakas. Nga whasioki. Mea nga kau whaika malo sue. Au ke maha kau ke ope i fetu langa fetu. So se mea e mai le tua. So se mea fai loa le tua. E ka kaia o le mea lea. E le kai kaisi sei. I le kai sasi. Anga ka ko wa ai ho i le menga e fa makala mai. U se fai lo mai. Io fai lo mai ia i ma ko i le awana e ui ai. Inga ia ka mu se aule. Wala la foi le o e u kai le mene. Le ai fai kau bona le luka ngai lua fai mo se kau busfu. Ma fai lo e angin. Yo nga mai angin fai lo i leo mamu. Ko mai nga mai leo angin. A fe vi inga i le tu. Ai lo e salai.
whaeroa mai whaeroa mai angi, ai whai kau inga whamai o mai whamai, o le vi inga i le tua i mea o pitoru, ma le manui o le fina ngano alofa, ngas, ka kou roa ile, so se mea le mai le ku, e whaeroa mai, ma fu ano mi. E whai kau mai upunga su kono, maka upunga a kukai, nga sa wai mai, o au whaakasi mai au le lami, ko kele, ua vi atu i le tua, ua whaapeane, o le vi inga i le tua i mea o pitoru, ma le manuia le lalo langi, o le fina ngaro alofa o le tua tangata. Whaeroa i angen, o mai angen i whaeroa i le au leo mamoi, nga whai e leo le vi inga, na koe fo, ai o le uriria, o i pekele e mai sue, nga aku wha mau mia, isa, ale fesili, ai se ana le whairoa i le au kusi upu, ma le au whalasaio, ma ka ngaka o lo la ko whaia fina ngalo le tu i kongu sa la inu lea kai. O le anga fesili ia he rota i le au whaikau lang sili ma le au kusi po whea. Ai whairoa aku iai, le mea ngaku, o le mea nga whairoa, whamaia, nga whairoa le mea whamaia. E tu pito, ia lau ka ngoe, e waku mea ngari whamaia ele. Inga ia maanga ia se whaamkalango le. Mai wa amile mu wana e wata mako, e matua su e le ia te rato, i ona pōna i loa le fitu. Ona ia wina atu le ia o i lato i pete lema, ufa peatu. O ia o tō ina matua sa ili. Sa ili hei tamatit, ia o tō loa, ia o tō whailo mai ia te au, wa o fōi o te alu atu, e ifo atu ia te ia. Ale mena le nfa merka la ufarsaio o e foi petele e male nu o yuta e tele tu pito na fata wa ai o yuta a wa tu pu mai o ele fai pule o le na te pule lo Israel yo o le mena le na fai lo e au tu si upu ma la ufarsaio ya e rota e fa na mai ale msia al ma ngai o le mena fai mai le matai o le fa ai lo e le tu le tu i au makoi mena le ke manga o fa kala ngo na fia filmi so se mea e le mafu anga le kai ni fa ngau mo yesu fa i lo o le au le ma mo o le luka e lu nga sa wai fa i lo e fa lo e o bona il matai o le fa i lo i le au makoi i le fetu fu wa pu no le tango yesu o le fetu wa pu nga o me le fai mai la fionga le tu e le songa fa mkala le lo fe kuone ava kuone mene se i ava kuone mene fa mol mole pa mai kala peke o lo ia te ta tofo le upo le valo anga e sili ona mausali e le lei ona auto nau ia e pei o se la mepa e mumu le mea pungsa se ia tafa mai ata se ia rua e fo i le fetu wao yo auto loto o mea fa mea peke o lo ia ke ka kule upo le valo anga e sili ona mausali o ngui mo le vanga o le vanga valo ia ngai me pe mo fa ku le mamau le mea fa i lo mai i o tu se numero a le ko mai pe ke lui o ia ke ka ko fo u por valo anga sili mo mau sabi ele le un ka ku nga ia e pe o se la me pa mu i le me pongsa lo mo pe pongsa pa alai e mu ona la me pa fa i lo e fa mal malama ia ke ka ku fo mai le se ia wa e fo i le fitu wao yo ko lo ko o ka ko lo sa o ele fiku wao nga ia pula mamara malama ka ko o mai no foi por gosfu ia mo ai no le nei mea o le ai se vala anga o le tusi e faa matara foi ia nga
Ile song whamakala fuainga le waloanga o umanga ngai kusi o umanga whamau ka ko ki whamakala e ile winga e ile mafuanga e ilo ngapongai e iai le mea kau ngu ye e songa whamakala o pone ku yoi o waloanga ye sau e le ai e o for kusi whari lau umanga whamau e kupua e kau ngu asya lango fina ngaru ngawe ku ile whamakala fuainga mea ia kau ke whamakala malu ka kouro e iai le kaimi e kau ngu ia le namu kau ngu i le kaimi le mea le kau ngu le whamai le o aku e sa ili whai loa le fukua ma ia e le se kusole mele kusole whai loa ka ia le mea o i e le se ia le na whamai loa wai le loko ka ngaka ngaku mai ai le walo anga na mua a tangata pa ia o le atua na tatala ina mai na ua Sofia mai le anga po lo nga winga la ia le ala o ile anga po ia rongi a le ka la ka kulu o kau ke pong sala i mea le rio ngila ora kau ke le loa la kau ke le malama fo ila i mea ua mai le tua ka ku ke loa malama mai ma fa makala i malo anga o le kusi longo winga fai mea no ka ko mo le fina ngalo le upo le ku mo nga luenga le nga pai kau ke le malama kau ke le malama aisha o le upo le fa merkala fa salam o le su yo wai male malama yo wa o ko ia ko sa ho ye su yo mai o le malama o le o le muli mai a ke o le lo e le pongsa ai a ke ia le malama o le o lai fa matala ina Ioane va foi po sfuma le lu o le malama usa na o le fekua ai le ia o le me eu estou mo fekua malama mo ya na o le malama mo na le ka mo ta fa mai o ia ko o lo mo ngai ka ulanga ia Yesu ya na ko ai le ia mangingo le o le feku ka o le feku o le sa ilingo le me o le fa na o le ia fai kau hula le whaaringa rua whai kusuru ia le lau konga ka kua ka ope le me le feku mai le kala Yesu o singa whaaringa rua suru o whai suru mai o Yesu na o ina atu la ua ngelu e moli mau ia te autou ia mei e kalesia o le mo le whanau o tāwita o le whetu au kupula ua whetalai mai le nganga ma le whaatoanga whatane ina sauia ina whai atu fo ia o le whaalongo ina sauia o le fiainu ina sauia a toa ma le manao iai ina ave fua ia le vai o leo o mai ala le mene na whasima o kua ai wo mai langa o Yesu o i o le fiku au pe o kakala ngoa o le o ia ma ko e su ia Yesu ka ia la fiku ma ia ko mai ngala ko ku nei ko kongo le fale praise the Lord mai o ka mu ku le ma ko va ku pe ale bele fa mai wana to fale atu le fale ua to lo ai le tamati ma Maria lon tina la to fa pa ua le mai fort ia te ua talai fo i o latu o loa ona latu avatu ele ia te o mea lofa o le auro ma le pulu li pano ma le pulu mulo
Usanga kaungu no wa fai kau fai ko sfuto mai wala to lor te tu ona matua tele ai leo na to fia mai unga la ko fale ku le fale wala ko lo ma mai nga ko lo ma ia marta mai tit wa fa pa mai fo ya ke ia wala ko kala fo wala ko lo ma matu le ia te ia o me alo fo le au ma le puli pan ma le pulu mu ia le lau ka ko o me alofa le ana wa kingi ka mu fa mo o ngol se ku ka ia na se ku wa fa ta mu e uma ngole wa ai le fetu ia le ana o mai fa mai o ngala ku ka wa ko ile ia ke yo me alofa o le auro ia o le pulu pan ma le pulu mu ia o me alofa na na laku wa vaku ya Yesu o le winga sawa me alofa o le winga o le tino Yesu pe mo ka kala ngoa o le winga o le Christmas o le me alofa ale atua ile la rolanga o me alofa inga mai ma ko ka poko o le winga konguanga o Yesu langa ka kala le au e ka kala ko langa ka kupu ale vai mai o fa o whanga wele kupu, lenga whaia, o whia whanga wele tu. O le aurora, e kala ngoa i le kuranga kau kupu. E re whesiri ngia. E re whesiri ngia le mea. E re whesiri ngia, aisa. Ranga o Yesu wanga o iara kupu. Whawhenga whailo. Whawhenga whailo o Yesu o iorku. Ia. E o moia la le mea lea inga oa. O whisiri ngia he ia. Te o moia la le mea lea se whamangingo i mea lea. Sa ima ia. Ona tau fale leo Pilato i maoto le li, ua wala au ia Yesu. Ua whai mai ate, oe ea le tupo tangata i utaia. Ua tari atu Yesu i ate, pese upu mai ate, oe lea upu. Pena ta au atu e nisi ate oe. Ua tali mai Pilato, o te se i utaia ea. Ua tuina mai oe ia tau e lo nuu ma le au stau lansi. Pese ale mea ua e whaia. Ua tali atu Yesu, e le mai le lalo langi nei lo malo. A fai ana mai le raulangi, nei lo malo, po ua tau au ona. Ina nei tu ina atua au ia iutaia, aure nei, e le mai nei lo malo. Ona fai mai lea o Pilato ia te, o le nā fo ete, se tupu ea oi. Ua tali atu Yesu, o lea lava, o au o le tupu, o le mea lea, o le mea le na whana mai ai au, o le mea fo le na o sa wai i le raulangi, ina ia o mori mau le upu mori. O i lātou malava o le upu molu e whaalongo mai lātou o leo. Ua whai mai Pilato ia te, o lea upu molu, ua whai mai lea upu. Ona toe alo e leo ia i whafu ia i utaia, whai atu fo ia te lātou, o ke le lo se me salai ui. Wa ere kari Yesu le kari mei. Whai mai. Ua tari atu Yesu, o lea lava, o au o le tupu, o le mea le nei na whana mai ai au. O le mea fo le nei na o sa wai i le larolangi. Le o whangau. O le aurora. O le kuranga kau kupu. E le ma whai e se singa. Pe alu wa le kunga mau e le whainga. O le are ko inga mea e le whai.
mai whanonga le la alwe o le whai mai le whai whamasingonga o Iesu e ia o mga whai o Iesu e o ki ai kōru aso e le fo i langa o ior tupu mongi e mongi le whai mai langa o le upu mongi o ie ngasau e moli mau le upu mongi o mga whai loa e anu ai oki e le fo i langa aia make a e se kupu e kai e ave kuku i whao e le kau a whai ora kupu longo me ngai manga i mea kuspa i enu kua e ka koure kala wha ngongi me Nava me kala peke, ele fa makala foi. Oh. Ele só fa makala, ele fi ngaletu. Ai mo fo ngale mo foi. Eu quero meu por que ni. A só pivo kau fai fa ngongo pivo kau fai pouco quero com le ai só le ele a ole uno ka ko le ngol de singa me que si fai la un que pi fi e fai ni kala hui fa mali, fa fi ka kale ai. E fa ma mia me ale ko la e kau kere a mingi kala o ngafa mingi kala o ngi mea no o kala i ko kongo le fionga le tu kau ke wha manganga le wha makala fuai o wano anga i o mea ngau fia o mea ngaka kala i le nganga pa ia loko ka ngaka aja inga ia lako lor fina ngano le tu la fina ngano le tu lau pumongi mahia e mami mai ngala ku fa u mai fo ku ava ku le me ala fakalailo ia le winga ngale o ire kene angi mau ka fa mau ngi me ale kali Yesu ia pila io le me ngau fa ngau pa o ku no winga le me ngale ngau mai mako mai o su ele me le fa ngau le ku o lo kai mila o ki le ai le fo ia le upu le o io le ku pula ngau io le me ngale fa ngau o le ku fa ngau mai a ke ia le manuia fa ngau mai ke ia sa o konga fa ngau mai ke ia le alofa fa ngau mai ke ia fa malolong fa ngau mai ke le manuia o la saudo o la manuia fa vau o mai le ko nga fa ngau mai fa ngau ku so le fa mai le ka ku spai o ka ko fa ngau le fa ngau mai ka ko le la ngau Yesu le sa we mo li mau le pu mongi se o ku nga me le mo le se kau fa mangi ngoi me Bene le upunga ya popo mo foi por suva o lona fina ngano na fa na waita to ile upumoni ina ia fai tatou fa polo o ana lava me na fai o ina fai ka ko o le tua o ina nga o uso ka ko ke ona le up kau ke fai me le up kau ke usi ska i vo le up o sia lango le up le ku e ka ko ke lo ai le lona fina ngalo e se me fa makala foi e ola e lo e fa nga o e ko fa nga ko ai ngole tu o le upu e le se ki nga le nga e fa ka o le yonge nga ko nga me kala Yesu ya mi ko ke ai ne ko fa nga le nga mo le vai e ke le lo e ke le sa fa ko lima e ke le sa e ke me mo a le ko fa nga le vai ma le nga e ke le lo lua e ke le sa longa winga la e ka kaunga e fa nga mo le vai mo le langa ka ko ele fa nga mo ka ko le o ke sian e tutupu mai ka ko fina nga le tu e ku fa ko ka ko le upone ku o fa nga fo winga le ka mak fo me ka le yonge nga mo fo suku o la tu o na talia o le upu talia o le upu ma fa tu no na suaf o le upu na ia watu ia le manu ia o le upu ia fai la tu fa na o le tu le upu ele o se fa finga nga no fa kuso le mea sa oi le angel le ka ia mavi o le a ko oi le nga pa ia nga ka o ka mo le alo si sa lo Yesu o ia nga ka ko fa nga oi ile upu ma Yesu o nei le ala moni ma le ola ia ka ko le upu me nga linga
whangau le skesian, whangau fōinga le skesian, o le upu. Ioi. Aisia, inga ia kako loa fina ngalo le tu. O le upu la, whangau fōinga i tātou fina ngalo le tu. Ioi, inga ia fiafi. Ia i loa ka ua, le mea whangau ma Yesu, kusana na whairoa ma ye mākoi, le wingo mei, o le li panola, kala ngoa i me mangongi. O ka ulanga i makuarango Yesu e. O i o le ka ulanga ola. Uso i o le whai ka ulanga. Te kala ngoa i kalo kalonga, ma vi inga. O le mea mangongi lumo le ku. Io. Le li pango i kala ngoa i meo vi inga, le mangongi, o mangongi. Kala ngoa, mo kako mangongi. Io. O le ale sa sala o lo whangu wha mangongi. I le la ngonga i le kua ngā mangongi. Mama o i lumo, langa o Yesu le kaulanga. O i o le whai kaulanga. Ma kua o le kaimi o whengai kua. E se le kaulanga, e se le whai kaulanga. Ia o Yesu, o i o le kaulanga, o e whai kaulanga. Ia o lai whai kaulanga marangi, kaimi angi o lai le kuka makau. O lai whau kua. E se o Yesu lai whai malo ia, o lai whau kua mo kako. Ia. Kala Yesu na mai le maka upunga ia me su fiku fa upu. Fo mai kele ka kalo mo la lang. O ke ka kalo mo e fo inga mai le longa mane. Ia ke. Longi, o langa nga wenga nai fai. E fau ku o ia mo au kristiano mo au pa ia longi. So uma e ke se ke sasi o ka ko nga e ke se. O lai fai tau langa Yesu. Ia. Ia ka kula longa, mai kala pau, mai kala pau i. O le mangai e hoi o upu ia pau, so o kua na upu ia pau. O mai kupua pau, o le nei, ia wha o tō le tua wha pei o le whanau pele. Ma ia sama wali le alofa, wha pei o ke visa fo ina ia alofa mai ai tātou. Ua na fo ai mai fo e ia te ia sui ai tātou, o le taulanga, ma le torniola i le atua, o le mea manungi le. Ia ngā? O le kaulanga ma le kongiola. I le atua, o le mea manungi le, ia. Ele mawhai e kupe, ele mawhai a sisi mea ngā kongiola kako. Ele o kako ngā ruenga ngi i mika se kasi le ai. O umanga ko konge e su le kaumo kako o rona toto. O le kaulanga, e mangongi, o le kalangoa le muro. E kalangoa le tino. E mangongi i rumo le atua le kaulanga ngā saunge e su. E kalangoa na i lona tino. Io. E le mawhai e kako ngā kokongi ni ai ka lafu mangi mea le ai o Yesu ngā kokongi a kako. Io. E ar kalanga ha mai, o le mangongi o le ola, o le mangongi o le ola o Yesu, o le mangongi o Yesu. O mai ai le ola ia ke kako, a le mangongi o le oki, o le oki, o sa kami. O le malo sa kami. O se oli, o le oki. O mea oki, e ringi me, a fia ngai me o le kingo. Ia, o mea oki mea ngā, e ke oki le kingo, e koe oki lo ngam. Langa o le mea ngā e anu, e sa kami. Au fai mai kana paulu, lai fai mai paulu, o le manongi o le ola, o koe le ola. La le wingo ngame. O koe le ola. Nango Yesu le ola. O Yesu e manongi. E sili atu le manongi. O le tauranga atu o tō na saunia Yesu. Kauranga e kasi e afe. Ar kauranga ringa fai isa la e fai kausanga kai kasi. E umana kausanga e uma fo le marusi. A koe fai fo ile, koe haru fo le fai kauranga. E fai kauranga mo ia ma le mu. Ar kauranga ringa fai Yesu. Kasi a umano. Me koe eise si mea. Ua a ko i lumo le tua. Ua malie ato o tō le fina ngalo rontama. I le tauranga na sawa Yesu. E le ngakanga o le kingo.
ia aole whaatau uinga ua vi I ai lea kua I mea umanga whai e longa atu. O kākou kingo la, o kākou o kauranga ola. O kākou o kauranga ola, lewe mei paulo le kāre sia I Roma. Mai o le nei le au soe, o te ai o iatu ia te o tau ono o le alofa muti valo le atua. I o tau tu ina atua o tau tino I le atua. O le taulanga ola, ma le paia, ma le mali, o le mea le te tau ai o nau tau whaia. Aua foi, tau te a mio whaatasi ma le nei larolangi, ai peitai I aliliwina le toi fuata ino o tau loto, nei o tau sue pese ale fina ngano o le tua, o le mea o le lei, ma le mali, ma le ato atoa. Ia ngā, I le ai mo se kākou a koa. I le ai ma se mea e kākou ke a koa I numo le kua o lea. Ua mangongi kākou I numo le kua onga o Yesu. O le ale lo loko le angasala ngake ie. O le anga o mea ngake whaia ma kākou whaia. O lo o whaakali le ali. O umanga ia saunia le taulanga mo kākou. Le ko Yesu si kaulanga o umma. Pau ane mea o le wha amawalano le kangaka ngake le kalia Yesu. Ia. Makari komu lei matausi ai. Inga ia whai oi mataulanga ola. Le ale kaulanga ola. E avaku vi inga. E avaku pesenga. E avaku kaulanga whaatai taulanga whaamanu. Ioi. Wau le mea ngā lewa me. Ika kau e ngā kowhia. Ia le fo e kala ngoa mai e pekepu. A kongu ngai whaalonga mua mua. O le mea. E kako ki whaamauti noa e le fionga le tu. A o tau o le tupulanga o whiriwhiria o tau o tupu mo se taulanga o le nupa ia. Ma le nuna whaatau ina mai. Ina ia o tau ta watu ona lele. Ina ia wala au ia te o tau na le pauli uli e o ilo na lama malama. E makua au foi. Ia. Kupulanga o whiriwhiria kako. Pulanga whiriwhiria o ki kaulanga. Mai o le ngupa ia ma le nuna whaatau ina mai. Ioi. O oi. Kākou, ai lona na ke oe le mea le, ia oe. O kākou ka ngaka whiriwhiria le tua, kākou ke whaia o ngā viringa, kākou ke le avengi kupi. E kauri ai le tua le ai, ngā o lau viringa, ma lau whaamanu, ma lau whaatai, e ke whaange nge e le tua, inga ia I loa oe o taulanga ola. Ia I loa kākou o taulanga ola, ia e mawhau ia. Ia ngai, e whaamakala mai foi e peru na ta upo se fu. Ia. O le mea manongi, o taulanga, Nena wa kore peru na se fu. Ta bole. Mai, a waile ma whai ona e se ina o ngā sala I le toto o povi, po a ma oti. O le mea lea o wheta lai mai ai, o ia ilona maliu mai I le larolangi. O manu fasia a toa ma taulanga o ele finangano I ai, a ua saunia e oe le tino moa, ia nga. Sa ui e su le kingo e whai kaulanga. O taulanga mua ma taulanga mua ang sala o ele fia I ai. Ona o whai ane lea lea tua e sila mai ia. O te aru atu e whaia lo finangalo. Ua tu sia au le tusi tae. Peo le mene wa ko e le songa whaamaka arkus. O walaanga uma e le songa whaamatala kuaina. Whaamatala e iai le mafuanga. E iai le mea e tau nuu iai. Tau nuu le manuia mea umo na whaata atia e le atua. E ala I langa upa. Whai mai leo le whaipunga e wala. Ua mua no whetalai mai, o manu fasia, o taulanga fo I ma taulanga mo ang sala, ua e le finangalo iai, ma e le fia iai, o mea ia ua whaia tusa ma le tūla fono, o na toi whetalai mai lea tuai, sila mai ia, o te aru atu e whaia lo finangalo, ua ave seina ai, e ia le mea na mua, ina ia whata unuina o rona lua,
o le finangano lea o whaapaina ai tātou i taulanga i le tino Yesu ke viso. Whai whakas. Nea mo uma. O le kingo. O le mea rofa o le Christmas. A whai nai ke le o la ronga, le ka ua o le mea rofa o le Christmas. Ia. O le ona i whaamau. Ia nono a mea rofa ngai, e waku ia oe ia, e umange ia, po ka au, e po le masinga. Ia. O mea rofa uma i ngaka, o mea rofa le. E whaavavau. Ma sau Yesu ea. Sau i whaailoa mai a kako ua. Le manui e whaavavau. Le wingo o le auro, le wingo le pugu li pano, ma le wingo le mulo. Mai, o le taulanga tasi ua wha ato ai nai, e i e whaavau, o e ua whaapa ia ina. O loo mori mau mai, ai le fo i le anganga pa ia i tātou, a ua uma o na moai whitalai mai, o ia. Ia. E au soe o e whai ona maua mai tātou whatara nona, e le e ko ia i a sesime. O le kingo le ri. Nā menga le whai mai Yesu, tengo le pase ka muli molonga au o lo tino le. Ua tofi e fai masui o tau. E fai ngi nem fa mankunga ke o kuia so umako ke ai. Ai fai kaura fai po rui vor kusinga a matai o luo. Fa mai o ke le ko ai lava fu o ngi vingi. Se o ai fa kasi mau ko i le woina fou le marolo ka ma. Rongi kau ke fa manga kuar kingo. Kau ke wha mga kua le toto. Kau ke wha mga kua i le kaimi e kako ke aima kako whaingu ai i le tino lea. Ma le toto lea o kako wola ai, o kufa mai. A o kako wha moe a o mai le wala au ia kako. O rai wha kali mai le langi. A o fo le kaimi e whio mai e Yesu. O ai alanga o ke o leri, mua. O ai lai ora, e li ua. O le whikai ia o ngā lai wha kau o i mele. Kako ai wha kasi lo lea mai Yesu. Ioi, koe wha manga koe mele, o le tino, ma le toto. Ioi, ka ua ai mangongi runga o le apua mele. O kako mangongi ei, au. Ia, o le winga ngā le lui, o le pugu li pango ma le pugu muro. O le tino le ri. Ia, o ka ngoe wakunga i mea e, kai mai kalanga, maka upua lea kusa e pelu e sfu, fai upula e sfu viva ma. Fai kaua mōmora, fai upo e rua fu, ma lua kasi mai. Ina tātou wharata tuia, ma le loto wha mauni li whātua o mautino lava. Sau ino tātou loto nai le manatu ifo o le ana. Tā e lea foi o tātou tino i le vai manino. Mona wai ai tātou fai tau nasiri, e pule i le fale o le tua. Pa mai le, o le ngei, mukako le nei lau soe, o tātou sa loto e uatu le mea sili o na paia. Ono le toto Yesu i le ala fau e ola ai whapa ieina. E ia mo tātou le ia pui. O lona lava tino. O le kingo Yesu. Wa mangongi ai. Mea ngai ringa mangongi kako. Mangongi kako kungo le kua ngai. O Yesu. Mea ngai whai kaulanga ke la rongo ngā le kua ka tanu. E ke whanongo le mamano le tu. Ke la rongo ngā le ngango le tu. Asia. Nanga ke mana malama i lau mea ngai whai. Ke re so ngā whaia. E whaia hoila. E ke whai ma le awa. E ke whai ma le mi ngāo. E ke whai ma le whaaloalo i le kua asia. Nanga o oiro ka ngaka wā. O sao mie le tua mo onga vi. Kako sa roko e uru aku le mea siri onga pa ia. Onga le toto. I le ala fou ngā wema. I le ala fou. I longa kiko. I le ie pui lona tino. Onga wi. Ai mas kako mie koe whai. Ua uma. O lungo sa tau o mai. Ua uma. Ua mai. Ua le koe ia se sime. O le ala se mea kau whai aku. E kau whaalalango ku le ai se mea. I le mwhai ngai laku whai roa. Pea whai ola au kisis. I a mai a se ola le se le mwhai. I le mwhai ngai whakau o whai roa le ola le mwhai. Paua leo tangakan kea. Na ke mwhai koe whaku ka kukunga ma. Le mwhai.
ngai ai o mangongi pole ale manongi o lo fang sau ma lo fang fa mangongi di kai e la ngonga i malu le tu e la ngonga e tau ranga na sau ni e su mai fa mo lalo me kalia le me alo e ka le ngonga le ngango le tuasa nanga la mangongi o mangongi a mangongi ka ko o mo ka ranga na sau ni le tu ole ke ka ko ke fa no so ol me a ko ambai o le me alo for Christmas me alo fa le uma me ngai ngo fa e Christmas ya so uma por kala lom ko so le o le Christmas ya so o ko mo fo mo ma fa o ka o le wingol kala o me alo fa ia ke o le me alo fa ya so uma lo o me alo wala au o lai ke o le me alo fa ka winga i ka ko Yesu ia o le mangai o ngame e ke loa i le alofa tu ngore tu e foi upunga ne mai i seia to foi kaua ko i kai ta ko kai me i seia ngai o te fulu foi pumo mona se kau le fiku o mai kala i se tu la ia i na mala mai wa o mai lo mala wa foi le pulo i ovo i o lunga wa fa auto mai o fitile la rolangi le pouli e o fitia foi le no i pungsa ai fio ai ovo i o lunga ma le pulo i ovo e ali mai le i o lunga e moni no ese o e o mai no ese lo marmlama e tupu foi e o mai o tupu foi e o mai na tau le pulo lo wai ia e fite pai i tu uma ma eva ai o lo fa poto mai na tu uma o la tu o mai ia te oe o au tamatane e o mai na tu me mamau e a fish foi au tamafine lo tu ona eva ai ai lea ma e oli e pole oe mo fia tele lo loto wa e li ua mai ia te oe le o sami e o mai ia te oe le o lo le ese e u fitia oe le vau kamela tele kamena tano mitiana ma efa o la to uma mai se epa o mai la to te au mai au ma puli pano la to te tala fia i vi ingo yova e fa poto ina ia te oe lafu mamo e umo kitara e au na ia te oe mamo e po me pa yot la to te wae e tari leia lo fata fai taulanga o te fa mata ngo fie foi le fale o iai lo mata ngo fie wale mamai me ngai lo mai o ke au mai au lo ma puli pango la ku kala fie vi ingo o longa win e kala ngo i vi ingo e kala ngo le mangongi o me ka ko ke fai ka o ka ko ke fai taulanga i le tu o long loko iwi aisha e manga o le ku o ka ko loko pole ka ko me fai ka ko loko fie va ia le tu o ka ko loko aisha nanga o o tangata na fai le tu na fa tusa i ka ko i le tu me fai ka ko ala me le ku ka ko le ke le ka ke le ska i ke le kan ka ko ke o ai fai me ka ko ke manga nga oi ai ku ku le me le fai mai le tu fai me nga sa o Yesu e o mai ke le sa o fai o loko al fina nga lo ta ma le la a uma no ma e ala nga lo o fo i lo nga ku langa ka o ku yo o fo ia e lo na tu no la o ia i tangata le tu ali tino tangata ile lami e pe o e ma o kanaka na fa ku o i o le pu vanga o i o la e rofa ia o e ma nanga o ka u ia o ia longa maliu o nga pu nga monkinga o le mea siri ona ta u le mu le tu ma ngai o si me le a fa mai le kana e fa poko ina ia o e la fu ma mo ki tawa e au onga ia o e ma mo po o ne pa yo la tu te wae e tari leia i lo faka fai taranga o ke fa mata no fi foi e fale o ia i lo mata no fi lo no win me aya o a fai o ka ko ka langa o e mo kwa maka no fi nga wai du mo le tu ngai fi ona mangai mangongi le ola o ka ko mangongi ngai fai ka ko ma fai taulanga i le tu ioi
Ngai me len ka ko fai ka ulang ile ku ranga o mo fa ka ko o ia ka ko le wa kalia ka ko kalia le me alo pa sa wa Yesu ia fai Yesu mo ka ko li mo ka ko fa ia ki ka ko le o le lan o le fa ne enga le tu ti va ko re si mau le ka si va mo le e ka fa e man ko hoi ai le ku o Yesu ko mo le tunga mau e fai ka ko me mai wa ne foi ni ko temo le na mo ia lu ia Yesu le po ona ave foi le muro fe filoi ma le aloi ua se lau li tara ona ala ave lea o le tino Yesu ua teu teu le ie tan mia tan mai atoa ma mea manomi pa pe o le tua i utaia i le fai le fa tai muanga o le tanunga ya muro hu mo le tino le ri ko ave le muro me manomi man koe e le io o se le anga i lona tino e o fai mai ele o mai o sa unia le tu le tino o ke alu ako e fai lo finangalo ngalo le tu le sa o ngalo tau e fai tino tangata ia tau la Yesu ia kako sa e o mai ia kako wingo le kua i le kufa le nganga le karangoa koi o wingo le tu o le alofa o fa maomi o lana mi tongi tau ami tongi i tatou o le file mu o le salo tonga ioi o ia i kako una le pule kako ke soli ai ngaka ma karama mo le malusu le fili a o winga la le tu e kakau kako ola e kako fai alo no fila ngako e le fai mo fi nanga o le lio la langi o le e sau e pe o le leo ma kamu ioi sau ea e sau e so e se sina ke inga e sau e fa le anga lo mafofau ke noi o lau va ai o lau fa longo ke lau me pe kako fa longo longo e ngai fiaf o longo loke le me le aso na o loke le aso fa nga o Yesu ioi mai wana pa pe o lai loke la o ri yang ku sia ku spai ya va vela o le loke ko kako i ko kako feula mafi a o le me ka ke faia o le ale me o fai mai le tua ku fa longo ye ioi a fai wa e lo le wingo tisi mas o le me alo fata o le tua o nga o ia nga kako o mangongi ai kako ka ke le mangongi kako me fai mo le ku ai ke mangongi mo kako mangongi o kako no ai le ta o kako i le filangalo le tua o o Yesu ya kako fika i le wingo mea o ia o le ma o kusa o ia le ma ola ua vei kako ma ola o ia o le kaulanga ola ia o fai kako mo staulanga ola ia o ia o le vai ola me vai me kafe me aka ko como kako le vai ola asia e ma fua mai o ia ma fua mai Yesu o le vai ola o le maa ola o le kaulanga ola o le nganga whaau o ola ai ka ko ngi kaulanga a koko kaulanga tasi ai afi ia e le ma pe ka kau fai aku ia o lo whaalongo longo ma lau mai tau mai nei fi ka ki kalangoa ka i kai se me o la e wha mai ile fionga le tu ka ko ki whakusa ka ko whasosoa i ngi fi whaasoa i le upo le tu aisia ngai e ma vai le langi ma le lalo langi o kalanga Yesu ma sa Yesu fa mai e ma vai le langi ma le lalo langi ora upu le mo vai o longo vi o le mo ko mo le upu le langi fo ma le lalo langi fo na o ia e fai kau ye kusina faringa e luso kas ngai
ai fai kau o kusinga I seia ono suma fitu ma le ongo ni van fai lo le ko ai seia me ma ngai akele e ma ngai fina ngalo le tu ka ke lo o lo so I fuare tu e fiafi ia e va pe o motu atu te tala no se situ o le ka wa kunga I upu le fionga le tu ia e fa manino ai le pero punga le mai I se e ongu lima po e suma fi o wafa au mai o te whaia le langi fou ma le laro langi fou e le toi mana tua mea na mua e alua e foi I le loto ai peitai ia outou ori ma fia whavavau I le mea o te whaia a wafa auta o te whaia I Jerusalema ma wha fia o te whaia foi rona nuu ma wha ori ia e le se whangongo I mea ai whai kau iei le ufai mai I sei ei o ka se mahi e whai ma wha ori ia e koe whai kau bola I le ongo whai e se ia waku pene mea le pa mai awa e pei o na tu mau o luma o le langi fou ma le laro langi fou o te whaia ua feta lai mai ei ova e whaapea o na tu mau o tau whanau ma o tau ngoa o lea masina whatu awa aia ma lea masina whatu awa ia o lea sa pati ma lea sa pati e o mai ei tangata umalava ei fo mai o luma ua feka lai mai ei ova ia vai le mangai le langi fou o levanga whai loia I seia. Levanga ele mea whao vai, o lea sa paki, ia. A whai kaunga le whai upu e rua wha mai nātou te atu fōi ma nātou mata I tino tangata o te e sa fō vale I a te au. A wae le ma make o lako wilo, e le tine e fōi o nātou wafi. E ino sia fōi nātou tangata o mala. Vai le maka o kia o le mea kupu no mora ngaka ea. Ele no wha mōna no. Oi, vai oi ka ko fika ia ka ko. Oi ka ko mo sa wile ko. Oi ka ko. Bo man vai le ka mo. Langa la mai ka wi. O ka ko nga fai le tu e no fatus. Ala mele ku. Wa me ga nga o le lolo le lalo rangi nga sa le ke nese o mo vai pu o mo. O sila mai le ku. Nga o me nga. Ya ima se mele le. O kua nga whai, o lea kua lelei, o lea kua whamaongi, o lea kua ami o tomu, o lea tua, sa aro konga mana, sila mai lea kua asori. Awa mai lona o le ua, o lea kua mo. Wa rofa mia lea tua mo whamai a. Sala mo lea kua, ai kei roe. Pai kau ngai, whamai na koe la ngonga lea kua kaulanga nga whai engo, whamai kala lea kua, o ke le koe whao o rase loro, la kaulanga. O mangungi o ioi. Me. Mai hene o lankara. I le koe o se lolo e wha umaki ai. E pe whangau mea ka mai kike mai le ua le ai. O koe ma whau reku. O le mea nanga ia whai. O le ngā wenga le rio la rangi le e ma fuai mea. O koe a rofa le a kua ka ngaka ngai a whai ngau whai e ngōle. Me tau ranga i le atu. Se i ka ko. O le mea maa ngai i lau whai kau i le. I le a whionga le tua. O oi o kau ranga.
o oi ma e lole tua ia o me mau e o lole tua me o ke mau e o lole tua i lo manos e o lole tua o a me o ia ke o ia langa kalanga Yesu ma ka yo lu ko fu mai ia e alo fa le kua i lo manos ia ko o lo nganga ako o mangaku ako o mea uma na fai mai le ko me so o le mua ngano e mua na ne ku langa o ia le ngano fa mai aki ka ku o le lua la ia e lo fa ku na no lo kwa o ia lo pe ia o ia ki o lo e mua le va ma le tu ia na ia lo fa lo le lo kwa e ke le va ku lo so la ia langa ka ko uma o lo fa lo ka ale mene ku ui e caro alos ni mo fa o e manongi o manongi o ka ko manongi le ekalesia fa winga le ekalesia pa ia le ekalesia fa tua le ekalesia o umona fa ta winga le tot o e manongi o tato manongi asia na ngor mea nga sa o Yesu e fai kaulang ia ka ko ko mau le mastanga ma le sota inga ma le tua kai uma anga le Yesu e ko soka ka ko io ai fa tai le tua uia wana faia uia na anga le lei mai a te tatu pe o fai aku nge fi ka uo yo ka ko o ai a ka ko ai o fo mai le mero me ka ku ia le la fai ku me fai ka ua ku me fa ma nge la ka le me ka ku mai lo le ka ku fa mai le fa linga mo fai po lima ma le la fai ka ua fai po mo na ia fai fo ta to ma tupu mo fai ka ulanga ile tua no na lava tama ia te ia le vi inga ma le malus fa va lava amen fa mai le fai po mai a Yesu ke viso foi o le mo mau fa maoni o le matua o e bot ma le pule tupu o le lalolani o le na no fa mai a te tato na ia fu mai fo ia te tato ia tato ang sala i lona lava to ia ma na ho fai ka ko maku na ia fai ho tato matupu fai taulanga i le tua o lona lava tama ia te ia le viinga ma le malosi e whawawau lava amin fai makupu pior kala ni fai meka na peke tupu mau staulanga fai ka ko makupu ai fai kau nai le ne whaalinga ngai e rufu ruanga sa wefu ne ngufu kupu i kausanga ia fia na ka ko leo e ngami ai e lo e ke o ai pe ava pe ke oki wa ka lia Yesu e ke koi foi mai na ngai o mai Yesu mo au pa ia ngai ia al ka ko leo ia le me se kai a le me ma ngai ia e lo alu ka o ka ulanga o wa e fai ka ulanga isa o le sta ulanga le no pa ia isa inga ia e lo fa ne ele tu wa me mo aka ko me mo ia vi ia ile tu ia ka ko wa ile tu i me ka ko ke mo o lo manos o lo po ia ia vi ia ile tu i me uma ka ke fai o lo manga ku nga nge fia le au soe o mo mai nei fa tara no ia i lo ta o le me alo ia i lo fo lo ta o i lumo le fina ngalo le ia e la ngona lana ia e la ngona le alofa tulo le mea na fio mai Yesu o Yesu le nga mai le au mako ia mai le wingo me alofa o Yesu lona tino le la o pasi mai anga ko ka kuke faia lo lona fina ngalo ina ia ka ko faia me o mai vi ia le mamu muli ne la va pe mo faia ko o Yesu le maola o Yesu tau langa ola le o kaku fai kaku mkauranga o Yesu o ia le nganga faola o Yesu foi na o ia le vaiola kafe mai kongi aki ka ko le vaiola o fa manuia ai tatu e ala langa vaiola
ia o le mamuli la fai mai le peru nga sulua uma roka ku ma lo la no sa fai ka wa ko fai puia ya uma lo ka ku fai mai a wa wo ko le wa wo ile o tou le mongo siona ma le ai o le tua soifua o Yerusalema fa le langi ma a ngelu e manu i manu o le whaputonga ato atoa ma le eka le sia o le au matua e o tu sia le langi ma le atua o le wha amasino au ma nganga o e ua mi o tonu ua wha ato atoina ma Yesu le puvuvanga o le whea ngai mfou ma le toto e sausau wai o lo tala mai i me sili ona lei i lo le toto a peru. Ia o tau nei liu ese o tau ia te ia o lo fetalai mai a wā a whai na le sau i la tau e na li liu ese i le na fetalai i le larolangi. E matua le sau lava i tātou pe a li liu ese ia te ia o lo fetalai mai le langi. Ia o le upu wha malosinga wai kaunge o le Krismasi ma le tau sanga fou. Ia o le whamalosi a te oile uso ua fine mai foise o mai mo mai tatou mafutanga ni nei fiafi. Ia tā ua ia te oile me alofa o Christmas. Me alofa ngai le uma. O me alofa ngai kau ai le ola i whawau. Sa ua Yesu e whai oe ma osi taulanga whai oe ma taulanga ola. Whai oe ma le fia iai le tuona te whai alona tina ngalo. Ia o le afo se mea ua le tau tamari pe le whamanuia i lo roto le nefia fia. Ia ngare leile ngang pa ia whamalama whamanino whamautinoa ia te oile wing o le Kirisimas. Ia e maise le neiva i tau tato ia e le o le aso la a o le ana le aso. Ia o aso uma Kirisimas. Ia e fia i le ri. Ia e ori le o lo malosi ne ua pe o le winga ngal meno Kirisimas. Pe o le fia. Ia e fia i le ri. Ia o lo malosi nga. O le Kirisimas mo ngianga ori le ri o lo malosi nga. Ina ia whai o whamianga. Ia vi ia ile tua i le tātou whaasoa. Ma le tātou whaatana noanga le nea fiafi. Ia manu ia tele. Lau whaalongo le nea fiafi le upo le tua. Ono Yesu. God bless you. Ia, vi ia le tua. Ia, ole upa malosi na ne fiafi. Te tonu le anganga, ia, ua te le se whaamanuanga le upo le tua. Ia te oe le nea fiafi, ia. O tātou sa ungi atu i le Kirisimasi, ia. O le aso ua tātou sa ungi e whaamanatu ina le las whanau o Yesu Kiriso, o lea o loo wha tatau waile, le nei fo i masinga, ia. O le nei fo i vai aso, wa leo pia. Kaslua tolu wha aso, ia. Tātou o lola i e le Kirisimasi. Ma nei e le wha aso, ma nei e le upo le atua le nefte. E tiro ele meu ale i a Yesu. E ka ulo Yesu. I e kele pupuanga e o mai aka ika. Bea e ngofo hoi ma e ma e fikali. Wewe i o le keimire i le i whaangau mai Yesu. Awo i loa e le lalo langir ka ngaka le la asau. Loa e watamako e ika e loka Makua i ika e loka sole ngā waka ua koe ka ngaka le la asau e sili aku ianga ia. O ka ngaka le la asau o le a i loa umalalo lang. Le winga ngā o la o whamkala. Pi a ka ulo Yesu. Pi e kele popua ngā e o mai aka ika. Ai ke role mea munia. Ke lofa ngai ka ngaka i ngā vai ka mea. Ua aka ko ngufai kauri kusi le mea ngā o i kamakama.
Kusa o lele i ola ma Iesu, alua alu whakongunga ka mālo e loka. Saungi o whaumutia ia. Ke whikala i le winga lo kalale whai aku. Pe a ka ulo Iesu e kele popuanga e. E o mai ka lofa fo ila ngi ka ngaka e o ngala ko pepe i o. O mali liu ri ngā vai kaimi o. Pe vai ere e whangau mai Iesu wa le vanga. Ingo sia Iesu lalang. Ngā amaka nga ingo sia mai re kupu. Eri i toi. Mea nga e a foi. A kako mai, o ele ue, pe ue fau mai le whao. O whao la ingo lo langa o avero lo ola e tautua mo Iesu ke wiso. Awane ingalo i ate oia. E le whai ngofie. Ke u e sau malo manatu e talia Iesu, wa vea mo whaola, ue e whaola ina, awange ingalo i awe. E fia lolo pua ngā le sa ia i le teimi o lalang, i le teimi la e sau e avero wola mo le tua. Amen. O le nā foi, e iloa ailo o oe o tangata moni o le atua, pe a e wha maoni i pua ngā e o mai i lo langa e te le furi tua ai. Amen. Amen. E au mau whene ngalo i a te tātou. O le sa vali soro ka malo sa kangi. I le laro lang. Kusol kaimingi o le whai ako le mawha soa malon au. A le wha ka milo soro ka malo i whaforma ko whale. A whai kau e le yopu. Ue mongkua whele kala ia yopu. Le kala ia yopu mo. Le yopu ngai mo whai upo e fitu. Pesili ako e lea kua por whemenga e ka malo. Whemenga sa vali soro ka malo. Alo. Ia o le mela nga ka ko ie pe fo me kongo le pa kanga. Awane ngalo ia te oe. Sa we tua avelo ola i le atua. Pa maoni ya talo i le atua. Ia fa pe nao na yeilo na nganga pa ia te oe. O e fa ma sa vali pe lo o langa fa maoni i le atua. Pe ia fo ia wa. E o le fo ua lua au mai le ola i le atua. Lua au mai le ola i le atua. Ai le fa pe la asa ulola ia ngari ko ka kalola ia ma no. Aso uma i fa fanga. Fa fanga lo loto fa fanga lo ma fa le upo le atua. Fa longo i la ungo o sunga i fa pe ngaingo o lo i lunga o tapenga fa la fa fanga i lo nganga. Wa kele o kako. So le fako a fa fanga le nganga i le sa. Pa mole awange e ita awange e ita pa le nganga me lo fa longo pe no fa le poka lama yaso uma fa le nganga lo fa longo nga e nga fa mangingo atu la i le tu le nganga o le tu ta to upa so ele ne fiafi so e ke lo e ka u lo le meleng kupu le kala ia no le o mo kwa ia nga sala la langi nga ka mio ia mo kwa ia ka fika ko we vai le kala le tua le nga fai e le fa ava vau lo uanganga finau lo uanganga mali tangata ona na oni tangata o lona winga nga o oe mau na o se ele i mo le tua kuso le mele ye o le ka ke mangava le alofa tu no o le tua o le mea saoa o oe na o se ele ma se fuefu i lumo o le tua ia o le mea na ia tātou wha maoni i le tua tātou wha maoni i le tua i lo tātou savalinga pau le mea ia maua e oe se Krisimasi manuia i le nei tausanga. Krisimasi fia. Ia, oli le li, ke lo oe le mea lofa i pito sili o na mana o i le atua le taimine. O lo sau e avelo wola matalia Iesu e avea maua li i mau faola. O le mea lofa le lei le nā mo Iesu ke viso.
E te wāai la oe le mea rofo o le atuina mai e le atua ia te oe a. E whai o le whaamanuia o le atua i lo o langa. O le wa ese o le atua o mea uma nai pua ngā i lo o langa. O mea o ngai whai ma whaapinga tā ia te oe. E whaamanuia le atua e wa ese uma e le atua. O lisi me sili e pe e sau e avero ola. O ale po le ale lo loto o lo wanga sala sei ai. E lē manatua e le atua. Pea e whaamaoni ma e whaatuatua moni i le atua. Amen. Ia, e whawhetai tele nei afi afi. Whawhetai lona au mo le upu whaamalosi le nei afi afi. E au ngā mō oe mau. Ia au wau tātou ola whaaleanganga. E whaamanatu ia te oe. O le atua le tate au nai, o le atua whaamaoni, e le aise me whaingatā i le atua. Amen. Ia ai whaptai tele. I te tō tele angai tangata i e whaimo. I e whaimo mai mo. Mangimo aku koe mangimo. Pero mele kau laku pi kau saulo se whaaso e pi kau la vea i punga i whaho. Ia ai ia ho ingali i siao ngā i siao ngā le au ngangi o nei pokalama. Ia mai selon au na Ia ina ia whapena o na sao le upo le atua i lau loto mo loo pina ngalo. Ia wan mea mo ia o le taimini nei. Wa te tau ia i tātou na tātou whaamahoni i le atua. Tātou whaamahoni i le atua o le vaitaimi. O le vaitaimi hoi nei. Ke lo ele me lau ke lo nei. O Krisimase e whaamanatu e le aso la soifua o le tātou ali. Ai pi e tō tele i matangata i maliliu. O le mea la ne tātou inga. Na ia o friends ma na ia o inga, ma na ia o inga. Mo ua uma ma tātou inga uma. Fia whaamole mole. Ki e o songa fia tele. O songa fia tele. E fia i le tua. Eva whaale atua. Whaale anganga whai ngolo eva. Ai loa i me te vai. E wal vai te mini. O le makua kele tum. Ke loa. Ngā walu ho i ei le kamanga. Ke longa ho i le sunga i longa waunga ngi ho i sa ho i mai. Ka ilo e ho i sa u. Ia wale mea mo ia. E le ea masisi o ka kowe i ho i mai ei. Le ai masisi o ngā mea uma. E sau i le ali. Tori. E koe ke pai kua ngai whaape whai e karar ko inga hoi ngai. Au i kalu whai aka ika. O au le la. Pea e wa ai aku sisi ka ngaka hoi ngale. E ke wa ai ako e kukusau me sa e whai vai kaimi o e larulang. Man me la whai ngai ngālanga e loi. Whaape a e ngā manga. Ia mako i maka ngā vai. O le mea lea. Kako whaamole mole. Au ngangi aku pokala. Koe mai maua ngā mea, koe mai maua ngā meo. Mo meo pia ma ngā mea. Leo ke leo whaasa kua lau ingu. Pulea oi low life. Ai fia ingu. Ai aua ne ingano ia oi. O loo tu ua manoa mai pele atua ia te oi. Aua, o le mea mua. Le la ufa iatu Ai sis Irene. Alofa atu ia Pepe. Aua le mea momo. O le mea. E anu ingu. Aua ngi ingano ia oi. E lua me e laki pea e au le whare. E lei hoi la pea e ingu. Kere o whai aku hoi ngane. Kusa o le whai aku lau kala. Alo ke mau whau se whai ingoa o le mele. Ei, o le mea mo o ia le au ngangi wha mole be careful. Be careful. O le mele o le pia. E mo ia e mo e le fia ma le oli ia. Ai e le loa hento. Ia. E le me kupu ia ki oi. E le me kupu ia. E le lei ia la le kupu. Whai masea o inga ia ki oi.
ai a kupu la le ai uma lo soifua. Ia. Ke lo la kala sa o kia o ele uso por to fine a. E paula le me mo e lo ke i vo ke ngofo fo lunga ke ngofo au ka fa alla se o nga afi nga mu ma yo ka fa. Le ngor me mo ia, o le me mo ia. O le watch yo pike mo. E o le me mo ia. Ah, e o no fa ia. O au o te fa fetai ma ave la uvi inga i le tua. Ah. Ona o lia taimi sa fa o ngā inga e le ti a polo leo langa. Sorry. Fa fekai e le i fango ko i malo uola. A wale mea mo ia. A ngā fango ko i male ola ka malo. Pengere kai mingi le a we so ka malo i a. Le inga o tala mo ia. O tala mo ia. E le fa alo aloa ni tala a. A fai e ti nā e lo fina ngalo ia. Fa amalia. E te tau ana al watu le upu. E te tau ana al watu le upu. O le mea lea, i wha mole mole, i a tātou, tu ngā mea o pia, ma ngā mea, ai ave rau vi inga i rea tua, alu e a puti puti lau a inga, celebrate le leilo tau Christmasi, o e mantua, tau manatua, o le tangata le tātou celebrating, o le ali i wha aora o Iesu ke viso, o longo inga, a e celebrating a Iesu ke viso, e te tau o na whaalea nganga lau celebration. Amen. E te tau o na whaalea nganga le whainga o le celebration. E re o se paswha ngau e tātou te whaale tino ai. Ma whai e o ka kou pāki, ma fia ai, ma ingoi. E ke lau whaku, pe o whai aku, I was there before, I've been there, I've done that. E ma se me na mau ai. Pe o na whai atu, o te whaafetai ma awera uwi inga i lea tua o na sa le i whano ai pe o i se whainga tā i lo o langa o ma atu le ora i ule afi. Ai whaafetai i lea tua, le ua maua le awa noa toi whaasao i leo langa ma o mai le ora i lea tua. Wale mea mo ia, a watu wafo i lau whale au koe alu se mea e lako kupsa o la vea, o lau tala moni ma le 100%. O lau kama e alu leo lai whaavau. Leo whae atu sao ona lea. Ona o leo tali tonu le loto mwha atua tua i lea tua ua wha maoni i lea tua. Ai a tupu mai la swa lave au ke altu whafo au tele o le au tele lau langi ma whaipifianga lau langi. Ai lako kupo swa au lave. Tori. Ngā le kangi o si mako a inga a lai a woi mea u lume. Le afi, le pafi. Amen. O le mena e te tahu ia i tātou, wha mule mule. Tātou celebrate, le soifua mai o Iesu Kiriso. Ma wha lea nganga ave o tātou a inga i rea li. Ta lia Iesu e avea maua li i mo wha aora. Tu uto inga ngau o le tino ia au e te pole. Tau e au mailo ora i a Iesu Kiriso. Amen, au mailo a inga. O se mea lofa tā ua ma siri o na mana ia nai luma o le atua. Amen. Ia au tatonu. O le tātou por kalamana. Ia, ese te whiwha marosi pe koe whaisi sau kala. Longo umapua. Papulos. Ia, po. Ia. Karkongor kako por kalamana nea fiafi. Paftai atu i tātou paanga o tātou o. Ia. Mau tātou inga, ia e maisi tangata umalo tātou masani. Ia, ua mafuta mai lunga tātou por kalama nea fiafi. Ia, ole au ngangi o nei por kalama ia whapenana. Ia tātou, ave o tātou ola i lea tua ma avea Iesu e avea maali i ma whaola. Ma tātou wha maoni, ma tātou wha malolosi i lea tua. Ia ai whaftai tele nea fiafi. I le tātou pokalama ia whaftai fo, te whaftai atu le sunga
I lona auauna ia aua foi le upu faamalosi ia i lenei afiafi ma tagofia le upu o le alii ia o le miiga faapoʻi i le atua ia faamanuia atu lenei tausaga fou o i lenei kirisimasi ia tatou toe fetou i le aso tofi o i taeau ia la ia taeau le aso sā le tatou pokalama masani ia ma le aso tofi ia ma le aso toanaʻi e tatou se uma fai atu nisi folofolaga ia ae se folofolaga lenei a le tatou pokalama e faailoa atu le tatou paaga i lenei afiafi ia ole e se augagi o loo augagi atu ai lenei pokalama ona o sio matou ekalesia amen ia talitonu ia o loo tausu ese o matou faletapuaʻi matou te mugaʻi ai ona o le faletapuaʻi le ua matou i ai nei ia ua sou le ekalesia le sa iai momua le faletapuaʻi ia o lea lae o le masiga fou ia o le taufuafua e fai se tatou fundraising i luga o le tatou pokalama pustafi ia o le a se mea e te fiafia ae alofa i le atua ae alofa i le atua ia faamolemole ia e ni lou soasoani ia lai se legi ia auā foʻi se tamafai atu le matou suʻeniga o se matou faletapuaʻi fou matou te meʻi i ai ia ae a foʻi o le masiga fou la ia e uma latuuina atu i luga le tatou polokalama ia le cash app ia ma le tau le pekaʻuga le gamea ia ae alofa e fifoaʻi e fesoasoani petou nei i le matou foʻi taumafaiga auā se matou ia o le tatou mea alofa o le a la se tu e tolu masiga le laʻafai le tatou le tatou polokalama o le a le tupe o le a tatou mauaina ia o le tupe na o le a tatou fai mea alofa ai le polokalama ma oe ma ia i le matou faamoemoe auā se matou falesā ia manatua mai lou matou ekalesia i le susuga i le faafeagaiga ia Wesley Satake ia ma le faletua ia e le gata i lea o le ʻaufaiga luega mamalu o le ekalesia ia ma lo matou ekalesia i loutou tatalu faamolemole ia ae saustaimi le aso ia ona toe faailoa atu laia ae pe o le masina fou le la amata i le tatou tatou fundraising luga tatou pokalama ia o le a se mea te ua fetalai atu ai le atua i lau agaga i lou loto ia e foaʻi mo le galuega a le atua ia e talia ma le faafetai ia pe o se aunagi atu na le tatou pokalama ia ae faafetai i le atua ia o loo maua pe o tou le ola ma le manosi amen ia o tatou ia o le tatou pokalama lenā viia le atua lenei afiafi faafetai iā te outou o matou aiga o tatou ō ekalesia ia o ō ma ō ia faamanuia tele le atua iā te outou lenei afiafi ia ea foʻi toe tatou fetou i le aso taeao i le afiafi i tatou pokalama pe ona masani ai aia manuia tele lenei afiafi manuia manuia tele lenei afiafi ke loa e isi kemi pe o ke kalagoa koa ia pei e kausau o leo kaumafai ae kaukākā i lalo o laʻu but o aʻoaʻo se tagata e foʻi ga le fiafia e tautala o aʻoaʻo se tagata e fiafia e choke foʻi ga lea
O lora tau mawhai e kau kākā kuna. A le pi e vai kua le kau wangi mei. Ia ore me mo, I'm trying to be myself. E ka e sili aku ia uru kou wā ai mai. O le pawa le ko ke wā ai I me ko ke wā ai. Ia ma le pawa le ko ke wā ai mai lungo te pena whai langia. Pe o le ala na ai bi ia le tua. Ia manu ia tele nei e fiafi. Ia e ranga lei mo uma tātou le ola ma le malosi pe au li asu tu le sapati a tai au. Ia manuia foi le sapati a tai au I mafutanga I ka le sia uma Ia pa manuia I le atua. Ia ai le fa umala tatou pakalama ia we gonna have a shout out to our sister. Ia pe o le number 1 fan o le tātou pakalama. Le to fine ia fina ai fina lo fatu ia te oe anga leile tua ia moa pe oe le to fine le ola ma le manosi. Amen. Ia moa fo ia oe fina le pawa e wha tonu e lau wali I ngā TJ ma ma kiaufi ma taides se se ala wali I ngā fina ia whaasao. Ia e whamanuia tele le atua ia te oe to fine. We see you tomorrow. Fina, we love you. God bless. Ia, o le tātou mafutanga, o le tātou pokalama na, whamanuia tele le atua nea fiafi. Tātou toi le aso atai au, bi ia le alii ona o Yesu. Amene. Jesus is the answer for the world today. Above Him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above Him there's no other.